na adong di huriat taon, suak songoni na adong di nganat tabe. Tarlumo bima dihamu amanami dohoti nanami na dope madohoti parmingguan di huriaon. Adorang sa to mulai parminggu taon tapasonang marohata di nganat tabe. Amin. Tapuji matuhatta pardenggan basa namanggohi baga-bagana songon natar surat di Yohanes 14 ayat 10 dohot 10 pitu. Jala pangidoaku tu matu amai asa dilehon tu hamu sude pangodian na asing nama dongani hamu saliling-liling nai. Imaton dihasitongani na sotar jalo portibion aidang di ida jala dang ditadda ale ditadda hamu do ibana ai narapma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ibana di bagasan roha nama muji jala marulup-ulup tu debata upasat hamima tu hamu saluhutna selamat ari Pentakosta ma di hamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta. Digohi Tuhanido baga-bagana dingoluni akan naporsea ima marhite hasasaor ni toddina toddi parbadia ido nata ingot jala tahalason di parsaurota sadarion atong tapasada marohata asa tapuka parsombaota tu debata taparade marohata marsaor dohot ibana sadarion tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 100 sia ayat 1 ayat 3. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadian atau mau palangi dohota noon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kuma Tuhamu rohanai baru,
doho todinai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatok kudor roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tu hamu roha namarpak kilalaan. Jahoba do parasi roha, sena saut do hatana. Jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna. Audo mambahetsa asa marparange hamu di bagasan aka patikku, aka uhupku, pe radotan muna, jala patupahodo, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan dibata amanami, ho do nama nodangi jala mengajari rohani aka na porsea di hatam, marhiti-hiti todi parbadia. Saya buhai marohanami, asa ture parohanami marhiti-hiti todim, asa toktong go dame rohanami makalason hagogon nai marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahmu. Mari dihita sian buku ede nomor 105 ayat 1 ayat 2. Pati ini debata di pesta perningwatan hasasaur nito di parbadia sadarion ima siansada Johannes 4 ayat 3. Ganup todi naso marhatopotan Jesusi ima naso sian debata ima pangalahoni antikristus nanaing roh i songon naung binege muna jalanunga di portibion ibana nuaeng ima sahatna rap mengidugogo mahita tu adopan ni debata lau mangolohon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulohon naubat batu patik mi. Amin. Mare dehita sian buku ede nomor 680 ayat 1 2. Dosa,
tatopoti madosata tujuloni debata martangyang mahita. Dinatari parhita sian ari nasalpu tu ari sadarion, tamado ingotata balga dohot godang ni dosata. Macai godang pangalasyota di lomoni rohani Tuhani, leba dohita mangulaon tanggung jawab ta tu keluarga, tu lingkungan, ulaot ta, tu negara tarlumobi tu huriata, ikon parhotopota do jot-jot do hurang posni rohatta tu ibana. Lupa hita mamodahon hatana tu aka yana kota. Tuani ma dibata parasi roha, dibatai semar pangulahi do rohana mengasihi hita. Diragam ni namasa di bangsota, dipangido Tuhanido asagabe parhobas hita di dongata, unang si hobasan, asa pangapuli hita, unang parohan arsak, asa pangurupi hita, unang gabe mangarugii, asa si parholong hita, unang manusai, asa si pardame hita, unang si padameon, nuaeng jongjong dohita diadopan di debata, mangokuhon dosata, dohot halebawata, mangulahon parsuruon ni Tuhani. Tonga-tonga ni hasusaan ni ngolu di pangido Tuhanido asagabi ula-ula na hita. Sibuan hadameon di tonga-tonga ni parbadaan. Si pajongjong hatigoran di tonga-tonga ni holom lamun. Sibuan pos ni roha di tonga-tonga ni ha gangguan. Sibuan pakirimon di tonga-tonga ni padelian. Sibuan hatiuron di akana marsak. Hape jot-jot dang tahu kita mengulaut sa. Ale Tuhan, hurajumi hami do hasesega ni ai dohot dulu,
suan-suan dohot akka hau naung ditaba, aek naung marsik dohot akka dulu naso manubuhon akka hau narata. Marsak do rohanami marnida pambehan nami, so jamot mangaramoti sude nan tinopam. Ai dipangidoho do hami gabe ula-ulam, sibuan hadamean tutanoon, marhite-hite namanuan hau, payason huta, mambalokon sampah tuingan nabe, hape dang hupatu pahami hobar tu hatam. Godang do masa akka bencana hinorhonni haga leon nami, mangaradoti tano na pinasatmu, gabe inganan hanguluan nami, hurajumi hami do sude dosa nami, alani patut marjongjong hami nuaeng diadopammu, mangido asa disesaho dosa nami dohot sude halebal nami. Baga-baga taringotu hasesan ni dosa. Songonon do hatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosyon songonobun, jala songonobun manorop akka dosam. Saimula maho tuau, ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Udul mahamu. Maredehitasian buku ede nomor 460 itu ayat 1-2. Hasiri rohanku puji Allah manobusang ibaias rohaku gabe sorangan doa inganan rohanami tondi mimanggahi dohot molunami gabe ula-ulami Sairaboti marohaku asaboy gohamuang Sai mabog pasu-pasu namarhite sianam inganan rohanami pondimi mangkohi pakedot molunami gabe Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu parningotan hasasaur ni todi parbadia sadarion imana tarsurat di Joel tolu ayat 1 ayat 5 tajahama marsikap soring. Jadi dung songoni pangusioku ma todiku tunasa sibuk gabe manurangi ma aka anak muna dohot boru muna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka doli-doli muna. Dohot dotu akan apa semuna bawa dohot boru-boru
pangasehonoku di aka ari todiku. Jala pamasoku do akapar tinadao di langit dohot di tanah on. Mudar dohot api, dohot timus na marsi jongjong. Mubado matani ari gabe haholomo, jala bulan gabe mudar. Patujolo ni ari haroni Jahoba na bolon, jala nasok kali. Alai nasa majou goar ni Jahoba, malua do. Ay di atas ni dolo Sion, dohot di Jerusalem, masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahoba hian. Jala di tonga-tonga ni hala na maluai do akan na jinoun ni Jahoba. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 107 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon mahaporseotai songon nahina tidakon ni dongata aporseon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba ido ama parguguna soto dosan natu mapalangi do tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasasadai imana timuhon si Maria na gabe-gabean siato di porbadia andorang sohubua. Ido tuhata na tumonda bernit di pangumuan ni selatus na mate tarpajal do iba na di hau pinar silang. Na tuat tubano torudung di tanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo lau hudul di syamun di bata Jehoba. Amanai pargugon aso tu dosani. Isi maibana pa imamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu doot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatapan ni halak Kristen akan abadia. Doot asan jusa, doot yatai na mandok. Mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate. Dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigema paduan suara seksi perempuan.
Tabege matikting di Mingguta Sadarion. Tikting Duriata Minggu tanggal 8 Juni 2025. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Pentakosta Manang Pesta Parjolo, Doho topik ulau ni tondi parbadia di ngolu ni aka na porsea. Napaduahon, tikting naing marbagas, tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma goar. Ronald P. Hutagalung, alamat Villa Bekasi Indah 2 B5 nomor sada. Huria HKBP Philadelphia Resort Durenjaya. Anak Niamata Ojahan Hutagalung Nahinan. Tubuh ni Inata Sondang M. Boru Lumban Toruan. Dohot Orwana Goar. Gumanti Primadona Boru Siagian. Alamat Jalan Masjid Cidodol nomor 10 Sada, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boru Niamata Guasa Siagian Nahinan. Tubuh ni Inata Rumait Boru Tapu Bolon. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin. Tolu, Ruas Namonding. Nah di hari Senin tanggal 2 Juni 2025 nasalpu Nunga Marujung Ngolu Inang Tiara Hasauton Tambunan Boru Hutagalung Opu Bonar Boru. Umur 57 tahun. Alamat Jalan Brawijaya Raya nomor 3A Sektor Saroha. Nunga tu udeana di hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 di TPU Tanah Kusir. Paupaton Pesta Paringotan Hasasaur ni Tondi Porbadia Manang Pentakosta. A. Hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 Ima Pesta Parjolo Parningotan ni Hasasaur ni Tondi Parbadia Manang Pesta Pentakosta Parjolo. B. Hari Senin tanggal sia Juni 2025 Patuponi Huriata do Pesta Pentakosta Paduahon masuk pukul 10 sia WIB. Napalimahon seksi sekolah minggu. Di bulan Juni seksi sekolah minggu naing patupahon kegiatan ima A. Sekolah Injil Liburan Manangsil. Kegiatan Sekolah Injil Liburan 2025 doho tema naik kereta bersama Yesus. Nah di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 maringanan di Gedung Serbaguna A. Nagabe si padohot ima kelas Joshua, Daud, Batita dan Balita. B. Retret Sekolah Minggu. Retret Sekolah Minggu 2025 doho tema hidupku bukannya aku lagi tapi Yesus dalamku. Efesus 2 ayat 10. Nah di Patupa di hari Jumat sampai Minggu tanggal 21 22 Juni 2025 maringanan di Villa Bukit Pinus Pancawati Puncak. Nagabe Pasidohot 5 kelas Jeremia, Yohanes dan Abraham kelas Sada Sahat di Onom SD. Paonopon seksi remaja. Hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 mulai pukul 10.30 maringanan di ruang Serbaguna B HKBP Kebayoran Baru di Patupado penyuluhan pencegahan narkoba tu akar remaja Parguru Malua naniuluhoni Badan Narkotika Nasional. Napapituhon donor darah. Hari Minggu tanggal 15 Juni 2025 di Patupa dohot donor darah di maringanan di Serbaguna A. Napawaluhon pasahat pelian tujolo. Sadarion Minggu tanggal 8 Juni 2025 dung simpul jamita pasahat pelian tujolo dohita lau 7 belium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru Mardo Mutusi
tagan sojamita mardalando tolu kantong sada A, sada B, dohot 2. Napasiahon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun ni Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Hurian na tubuh manang marbagas di tanggal 8 sahatu tanggal 10 Juni. Saitu hatama nama masu-masu. Molotong dang adong ruas na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pabua Matuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting nasi jinahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masahat na tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangyak koni tujolo ni tuhatta. Uhud papungupelian merede mahitasian buku ede nomor 460 sada. Songgok Tuhan mina di jolomo otong dini lebat kaki uhir patik muturo hakinon otong dini lebat kaki eren sihol huri harorobi molohoro dahi sarto dikit di hormatu ona bibi otong dini lebat kaki. Suruton di paluon paluama ode bata bireng dagi kuton di kudison paluama ode bata dama pangambat di soromi isap di daging sandok kiriki namangan sahiruk totong bibi paluama ode bata. Lehon hatami maka podaki debataki nangungui asa saita lusude kusumi debataki nangungui maka tidak kotok tangani asa malu apa dosa disi asa dijakong Tuhan terbaik debat kaki nangungui. Songgok Tuhan mina di jolomo otong dini debat kaki uhir patik muturo hakinon otong dini debat kaki beren sihol hudi haroromi tolohoro dari sarto dikit di hormatu ona bibi
Yameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari hasasaur nito di porbadia madihita saluhuna. Barita nauli di mingguta sadarion nalaus tongon pesta parningotan hasasaur nito di porbadia namasa 50 hari dung ari haheheon ubain di koari Pentakostai lapatan hari ke-50 terjadinya pencurahan Roh Kudus. Alani turpuk hobartu almanakta tersurat di Evangelium ni si Yohanes bindu 14 mamukasian ayat 15 sahak tu ayat 26 songonom maridok takas mata paihutihut. Molo na holong rohamuna diau radotamuna doa kapatiku jala pangiluakku matua maya salilehot tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai imato dihasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamu doibana ai narak maibana dohot tamu jala di bagasak kamu ma ibana dang tadi konokku hamu so marama naroma au madapotok kamu sauti nari nama jadi dang be idaun ni portibionau alai idaun muna doau ai na mangulu doau hamu pe mangulu do dina sadari maboto muna au di bagasa damang jala hamu di bagasa nau jala au di bagasa kamu manangise namani opakka patiki jala diraduti ido na holong roha diau alai di haholong idamang ido na holong roha diau au pe holong do rohaku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti dia doalana Tuhanu bain naholat Tuhami papatarom mudirim dada tu portibion dunginin na Jesus mamangalusi bana ganup naholong roha diau radutan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabe Roma hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana naso holong roha diau dang radutan ni hataku dangau napuna hata na binegi munai amaina marsuruaudo imahu hata hotuhamu tagarrap do piau do hotamu alayang go pangodiani imatodi parbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingoton nido tuhamu nasa nahu hata honi tuhamu ido sahakna amnak kadongan di bagasa gowarni tuhata Yesus Kristus ari hasasaur ni to di porbadia namasa 50 hari dung haheheon ni tuhata Yesus namasa tuak kasisean hasosonggop ni to di porbadia ima sadahagogoon na luar biasa naboy mangubah sude bentuk ni parngoluon siang ngolu na di bagasa biar tungolu na di bagasan habaranion tungolu nasai di liputi haholomon tungolu na taripar tu bagasan hatiuron alai natumakas ima hagogo on nitod di nama nonggo piganup jol mana porsea mangalehos sada pencerahan laho mamering doho takas ulaun na balga ima ulaun di debata jalaimat peristiwa nanyata di hasasaur nito di porbadia menggerakkan sudiak kasisean na di bagasa biarsian naung di bagasan inganan nabuni nasida martangiang
alai gabe muncul habaranion, jala dicerdaskan, jala dengan semangat na bernyala-nyala, Petrus boy jongjong ibana di bagasan habaranion mamaritahon taringo tu Kristusi, laos disimah porsea 3.000 halak, sedia na 3.000 on, ala tongoddo pesta Pentakosta ni halak Yahudi. Pentakosta ni halak Yahudi na sangat fanatik dirayahon nasida, ubay pola Rosia nakka perserahan, Rosia Junani, Rosia Romawi, Rosia akka dua nadau marpungu di Jerusalem. Jalaido na menyaksihan akka sisiani, lastu sidu si Petrus marjamita. Ido baina ditikki na bersaksi akka sisiani ikok gabe marhata siliban nasida bergolos lalia berbahasa lidah adalah untuk menerjemahkan firman Tuhan asa dia tusi akka halak naro mamereng manatap nasida. Alanido bahasa roh adalah bahasa yang dimengerti dan yang membuat orang mengerti. Ima ubain muncul bahasa gulusulaliai. Jala ima mabain nasida porsea laos tardidi. Dicatat sejarah gereja maon gabe ari hatutubu ni huria di Portibion. Gereja mencatat bahwa hari pencurahan Roh Kudus adalah hari lahirnya gereja di tengah-tengah dunia. Jala sia mamukaima sia Jerusalem mak melebar jala borhak ma akka huriyai marbarita nauli tunahumadiang tu sekitar Asia na Mehmet tari partu Eropa alai suku-sukun dengan jalan mudahkah? Murado pardalan ni barita naulima bait torok jolma gabe porsea tu Yesus Kristus. Daung. Sejak awal di Jerusalem dope terjadi penindasan, penyiksaan, bahkan rencana pembinasaan. Taingok do nang penwaing tatad si Paulusi nasongo parbarita naulina luar biasa. Tetapi dialah yang pertama mendapat mandat dari Sanhedrin, dari mahkamah agama untuk membinasakan, membasmi setiap para pengikut Yesus. Penderitaan do. Tertakut si Saulus gabe Paulus marbarita nauli bana do akasisian na asing. Jalan mudahkah? Tidak. Laos songoni mamusedoh akka misionaris mulai maborhak sian Eropa. Sahat tu India, sahat tu Korea, sahat tu Jepang, sahat tu Tiongkok, sahat tu Indonesia. Jalan mudahkah? Daung. Atong buasa lemak kerbang hak Kristenoni. Sebenarnya jelas-jelas di depan mata setiap orang kehidupan komunitas orang Kristen sihuto Yesus adalah hidup dalam ancaman. Hidup dalam hinaan. Jala menjadi sasaran-sasaran kebencian. Nagabe paradoksal ima. Nang pe songoni dibereng akka natorop akka sitaunon penderitaan ancaman. Sebagai konsekuensi masuk gawe si utuh Kristus. Tetapi semakin bertambah. Ido napi natorangna bahwa semuanya itu adalah hanya karena pekerjaan daripada Roh Kudus. Todi porbadia do nama ngula. Nama suru. Nama ngodihon. Jala na mangalinggomi. Sudia kana porsea ubay boy sia Jerusalem saha tu tano batak saha tu hitan waing.
Hamu nak kadongan di bagasa guar ni Tuhan ta Yesus ido na pinasahat ni Yesus nang di bagasa 30 tahun. Ala molo secara kronologis na 30 tahun memang sebelum Pentakosta. Alai nunga di babua Yesus sian tanda-tanda awal. Aha manaikos yadupan ni akasi sian doho akana porsea. Ketika Yesus harus meninggalkan mereka. Dang leleng be Yesus naing manadikon nasida. Nunga di leo Yesus akka pesan persiapan asal bersiap nasida untuk melanjutkan ulaun naung pinasaha ni Yesus. Hamunak kadongan oddo na pinasaha na naking di 30 tahun molo na holong rohamuna diau rado tamuna do akka patiku. Hanya kasih dan orang yang mau mengasihi Tuhan, yang sudah mengenal benar-benar bahwa Tuhan adalah sebagai juru selamat di dalam kehidupannya, dia akan terpanggil melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Persoalannya ternyata mengulah holomoni rohani debata bukan jalan mudah. Dang murah HP mengulah naringgan. Dang murah mengulah nanilehon ni debata bodoh disuruh kita mengulahon ulau nak kanauli naringgan sesuai dengan perintah firman Tuhan. Walaupun sebenarnya ketika kita mau mengerjakan perintah Tuhan adalah sekaligus untuk menata, membangun kehidupan kita supaya hidup kita ini juga menjadi hidup yang bisa diandalkan, bisa menjalani perjalanan ningoluon di bagasa gogo, di bagasa posni roha, di bagasa kecerdasan, di bagasa bisuk menempatkan diri. Karena dipastikan orang-orang yang melakukan kehendak Tuhan akan mendapatkan rintangan-rintangan, ancaman-ancaman dan bahaya. Tuaka naposo hudok doi sebagai generasi yang akan menyambung bangsa ini untuk meraih jabatan yang hebat, tidak cukup lagi sekarang dengan kecerdasan. Tidak cukup lagi dengan hanya predikat punya atribut dengan ijazah-ijazah yang hebat. Apalagi kita sering disudutkan, kita sering diganjal hanya karena iman percaya kita. Allah yakinkan dirimu itu tidak terhambat oleh siapapun ketika kita di dalam perintah Taurat daripada Tuhan melakukan segala pekerjaan kita. Naotodoboi diluluskan, tetapi yang cerdas, yang berbisuk tidak bisa diganjal dan dihalang. Apalagi kalau itu kita melakukan dengan pertolongan roh Tuhan. Itu benar di Yesus tuak kasih siani. Unang pola biar hamu. Aku tidak akan membiarkan hamu di bagasa kesendirian. Daknya di luas Tuhan tajol maun tanpa teman, tanpa penyertaan. Walaupun gudang dojol maun nalomorohana sendiri, nalomorohana menyendiri. Aw saya hudo dosa sitong na tebudo na menyendiri. Alai akka biasana na menyukai kesendirian dan na menyendiri. Na lagi-lagi akka na frustrasi dot tongon. Molo na poso akka na patah hati, na baru patah cinta, sukalah dia menyendiri. Hidupan na terkenal ede biarlah sendiri. Alai apapun namanya, kesendirian itu tidak nyaman. Hidup benar perlu kita mendapatkan rekan, mendapatkan teman, mendapatkan pasangan di dalam kehidupan on. Asa adong do nabui dongata lahum madalani ari-ari ninggulun. Sama seperti itulah yang dikatakan Tuhan di dalam nas kita ini. Tuhan tidak akan membiarkan. Aku akan mengutus di nak kening jala pangidokku matuamai asa di lehot Tuhan musada pangodian. Molo di hata Indonesia penolong. Karena apa? Karena kita butuh pertolongan.
Maka jangan pernah ada yang merasa gagah-gagah, aku ini kuat, aku ini hebat, sudah minum ekstra jos. Mau minum apapun, mau minum obat kuat, minum jamu tiap hari, oke lah kuat secara fisik. Alaiko sadar kita ini adalah manusia yang penuh dengan keterbatasan. Alani keterbatasan taido kita membutuhkan penolong. Di bawah Tuhan deh, maka aku akan mengutus penolong. Isedo penolongi, idona nido nanak kining nang diudu ni terpuk tahun ima to di hasitongan. Alai molo di ayat naparpudi di ayat yang terakhir di ayat 26. Semakin diperkenalkan akan mengutus roh Tuhan yaitu Roh Kudus. Alai yang go pangodiani ima to di porbadia si suruon niamai marhite-hite guarhu. Molo di hata-bata di dok dakiling to di hasitongan roh kebenaran. Untuk apa? Supaya kita dituntun berjalan di jalan yang benar. Supaya kita juga diarahkan untuk menganut kehidupan yang penuh dengan kebenaran. Alai asabui muse buanota dongata. Tugi honota halakna asing. Tugi honota akayana kota asa merdalan di bagasan dalan hasitongani. Orang tua yang tidak memimpin keluarganya di dalam roh Tuhan, maka dikhawatirkan anak-anaknya akan mencari jalan sendiri. Masih todong dalam Nabi Allah dan di bagasa tod di nasihat Tuhan. Allah ini sangat jelas do perbedaan ni akajolma nani rajaan, nani kuasaan, nani gohan ni tod di nasihat portibion. Ngata bereng fenomena na terjadi di bangsa tau kan? Itu dorongan roh apa? Setiap orang ketika memiliki kebencian itu pertanda roh-roh kebencian sedang menguasainya. Maka yang dimunculkannya adalah kegaduhan-kegaduhan yang membuat keonaran, membuat keributan, membuat ketidaknyamanan. Imam Molo todi nasia portibion. Permintaannya pun aneh-aneh. Harus beri kamu nak kesurupan. Harus diberi kamu nak todi-todion. Permintaannya aneh-aneh. Harus disamosir radungin nak kesurupan. Ngata boto mau disamosir radung kesurupan yang enggak dikehormatan. Itu ribayat do lagi tiar. Dungi itu risukum main. Aina rodo hopung. So binoto pung sedie narong. Ido. Opung musipayo pak doawin na. Ama peradio dihopung na. Neng Marisa popung na. Wah si karekmu. Cerutui majowin na. Besi diri tanda persamosir na jolu cerutui na rohama. Olo idului piyopung. Alayat dorak soi. Ayama tahesi panganom na. Ima dulu ima Kentucky ma dulu dia wina. Neng makat Kentucky upuk tahun na zolo holan na pinadar duitad. Hamunak kadongan ketika roh dunia ini yang menguasai kita, kita akan dibawa dalam keanehan-keanehan dan permintaan-permintaan yang tidak layak dan tak patut. Ima bedana ubay dijaji hotu hatta Yesus molo roh kebenaran, roh kudus yang memimpin setiap orang menguasai kehidupan seorang, maka dia akan dipimpin di dalam kebenaran-kebenaran Tuhan, di dalam perintah, di dalam Taurat Tuhan. Jadi itu dipastikan akan terlihat dari seluruh perilaku dan tindakan daripada orang yang telah menerima dan dikuasai oleh Roh Kudus. Dan orang yang dikuasai Roh Kudus bukan disaksikan dengan pernyataan-pernyataan. Oh kami hidup dalam Roh Kudus. Oh di gereja kami banyak Roh Kudus. Bukan seperti di gereja HKBP. Banyak kali cari uang. Inilah. Tangadong benar Roh Kudus. HP nasida ukibat dope mencari uang. Dengan kemasan-kemasan yang lain. Tak ada suatu kekuatan yang bisa membelenggu roh Tuhan. Dan tak ada yang boleh berhak mengklaim bahwa dirinya
Sudah dikuasai roh Tuhan. Yang membuktikan apa? Yang membuktikan adalah ketika dari perilakunya, dari tindakannya muncul apa yang dikehendaki Tuhan. Odonani jabarhon si Paulus hobartu suratna di Galatia 5 ayat 22. Sia tindak-tindak nyata kehidupan todo, orang lain pun akan berkata, wah mang, hibak nayate, buruni namora dunia ni mana, bege muse, alai labokia puang makatain lah. Ay biasa ro buruni namora na mantik makatai, atar songoni harus cenderung na. Alai ketika ini dalam kuasa roh Tuhan, dia tidak akan terpengaruh dengan label kehidupannya. Tetapi yang berpengaruh dalam dirinya adalah roh Tuhan. Membuat mulutnya berbicara sopan, berbicara santun, penuh dengan kelemah lembutan. Itu benar diterjemahkan si Paulus. Aka odo parbueni todi naibana holong doho las niroha. Dame doho lebas niroha. Habisuhon, habasaun, haporseaun, halabohon, hatomanon. Semua kata-kata yang adalah yang berkonotasi positif, menyenangkan, juga muncul di dalam setiap perilaku di tahun alang. Sonang ni portibiok kabe, laswarok kamu nama si hormati. Alangan na gudang jolmon naing tumagon nama mati nak. Tetapi akan merindukan dunia ini, hidup ini nyaman. Ketika sebenarnya persekutuan, persaudaraan tumbuh di dalam roh-roh yang daripada Tuhan. Menurut apa jahat sebaliknya Galatia 5 ayat 10 ya 1:20 hosom perbeda-bedaan parmusuh-musuh. Buta bayak kon naing. Kalau dijebut tamasaon ngakacau balau. Alani mahamnak kadongan di bagasa guarni tu hatta Jesus. Iro baik dijajihon. Iro baik dipodahon. Itu makanya kepada setiap orang percaya diyakinkan bahwa Tuhan akan mengutus rohnya untuk menyertai, menguatkan, melindungi, mencerdaskan, mencerahkan supaya jalan yang ditempuhnya tetap berjalan di jalan lurus. Dan ketika dia mau berbelok, maka dia akan digetarkan. Ibu bahi taruh tokna. Unang belok kok tu kiri. Unang belok kok tu kananinna. Alay belok di mana? Belok. Kenapa belok? Imana ni dok ni detai. Suara ni todi ni tu hatai. Jok-jok di laosi. Ditulak koi. Suara Tuhan sudah ada di dalam relung-relung sanubari kita ini. Ngadong di bagasan diri tahun. Molo ditikin yang salah hita. Saya sitong na dibubahi lo tarak tahun. Hiado hita tikirim aja yang mana ko hepeng ni omata. Yakin doamu manang na bukba tarak tokmu. Sebenarnya kita dalam ketakutan. Tapi kita lawan. Datang roh dari dunia ini mengatakan buat tomak asetor mangalang pocal hoin. Ya diambilnya. Alani doa munak kadongan. Ketika kita memelihara dan membiarkan terus roh Tuhan berdiam di dalam kehidupan kita, itu akan mengarahkan hidup kita ini ke arah yang diinginkan oleh Tuhan. Ido nak kena nidok na dia ayat 10. Molo na holong rohamuna diau radota muna doa kapatiku. Mengeradoti patik ni debata dengan cara apa? Intelektualkah? Logikakah? Tidak. Untuk memelihara perintah Tuhan di dalam kita. Jangan pakai akalmu. Unang pakai tiboni si kolam. Alai pakai ma. Todi ni debata namia di bagasa dirim. Sehingga kita diyakinkan untuk tetap memelihara roh Tuhan. Todi ni debata. Gabe ima meregugui hok kita. Ima menuntut kita. Ima menata kehidupan tahun. Sehingga kehidupan kita ini akan dipandang elok. Jadi ternyata buhi tahun. Dangalani ganteng na. Ayang goma merik padita si bolok kamu kurang be ganteng na. Tak kurang be.
Alai molo di bagasarima saung. Bursi mai padita si bulonia salah padita di holan na manonggahi, holan na pangarimason. Kan itu. Alai roapi buhini zolma ketika dalam dirinya muncul perilaku-perilaku baik oleh kuasa roh Tuhan, kita akan simpatik. Kita akan senang amang. Lumuhia roh hama mereng permain naiba. Hape igung na songon na digilas kereta api doin na. Istilah kita nami dakte bodok kono naslinai. Nah, orang simpati. Makanya orang Batak mengatakan si bigo dua baroba botar-botar hulik kulingna nauli boy gua beroa moloroa pangalahona. Alai si bigo dua baroba botar-botar hulik kulingna naroa boy gabe uli molo uli. Siapa yang membuat uli? Dengan kuasa roh Tuhan, mari kita menata hidup, membentuk hidup dan menyerahkan hidup kita di dalam tuntunannya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan nami, mau lihat ma di minggu nami sadario di hasa saur nito dimto di porbadiei paingotok kami. Pabua naso di pasobuho kami, merdalan sahalak nami. Alai totong lo di dongani ho kami. Alai rodo ho marhite to dimto di porbadiei. Marguguihon, mangurupi, mangalinggumi, mangalehon nang semangat tuakka na porsea diho asa bui Tuhan mar panidangion tarlumobi lau papatar ho katam mangulaho patikmu jala mangulaho sudiak kalomo ni roham molo dungi Tuhan patar di bagasang ngulunami ido mabain bersinar ngulunamion bercahaya marsinodang mabain uli tatapon ni ganup jolma nama natap kami. Atong Tuhan nami loas matotok kami margugu. Asa unang moro to di misi to di nami. Ala ni to di ni portibion. Alaya sa totok Tuhan hualo kami akato di nasia portibion. Asa manotok to di mi mangguhi, mangingani, mangarajai, roha ate-ate nang pikiran nami. Muliate ma Tuhan nami, songoni manang kadongan nami na dibagasan akka kemelut kehidupan, menghadapi gudang persoalan konflik, urupi nasida marhite toldim, unang madeli nasida, unang madabu nasida tu keputus asaan, alaya satotong mangulu pengharapan, mangulu pakirimon nasida, pabua akka na porsiai dagkea di baga-baga hoko mardala di dalan naso mengadupi akka persoalan naso mengadupi akka hambatan alai di para di hodo jala di baga-baga hoko ganup akka na marsiho tuho ikon di bagasan habaranion mengadupi sude kesulitan hidup alai dipastikan marhite pakirimon dan na posdrohanami boy hami mengadupi saluhu nai jala hutaluho kami gabe si parmonak kami dungi sahak ma akalas niroha jalon nami songoni dongan nami akan di bagasan si taonon duka cita loas manasida Tuhan terhibur marhite todim todi si pangapuli asa boy nasida totong di bagasan hiras ni roha songoni akka dongan nami sia ruas ni huriam na di bagasan akka parsahito dope terlumubi na dirawat dope di bagas nabi homa marhite to dimsi pargugui margugui hon nasida asa benge nasida manahad di parsahito nai songoni molo adong na dirawat naing di rumah sakit tong matod dimi Tuhan mangaliho dinasida nang semangat asa totong Tuhan di bagasa sebab ni rohan nasida paimahon hama malum ni parsahiton marhiti asin ni roham utangnya kok kami ma Tuhan anak do boru ni huriam nanaing mamuka parsaripeoni todima nang mangiho mangarahu nasida asa di bagasa kolong nasiako nasida laho mamuka parsaripeon dinanaing jalon nasida pasu-pasum
diari naung binuhudi. Hutangi ako kami matuhan nangakayanakon nami. Tongon wae ngaka parsikola nalau mengadupi akka ujian-ujian semester. Tuhatong matod dimi na mangukap rohana sida doho pikiranna asa torang jala di bagasan ketenangan kenyamanan nasida ang dia boy denggad dia dopi akka ujian-ujian di parsikolan nasida bebe dapot akka cita-cita songoni doh akka impian nasi debipe. Tuhan nami songoni ma nang bangso doh negara namion. Diberi kodo akka pangalaho na masa. Pangalaho narosi anak katod dini portibion. Adong doy akka na mencari popularitas murahan. Adong marhiti akka narasi-narasi liar. Alay sudi Tuhan marujahat doy sianakka hosom kebencian nama baik nakka kegaduhan nalaho menggiring akka opini-opini nasudinggad di tonga-tonga ni masyarakat alani itu hatung todimma laho manorangi toddi nasidebi asa di dalam natigor nasida mardalan berpikiran lurus berhati lurus jalabui totok Tuhan mementingkan kepentingan ni akka natorop asa bui Tuhan dengan mardala bangsa namion aman sejahtera jala totong di bagasan keadilan pasu-pasu nang pamareta nami mau lihat ma di bagasa Yesus martangiak kami amin. Marede hita siap bukuede nomor 144 mamukaya sada laus tapasaha mapiliata tujulu Tupakta jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baruan.
Hai pagi rohaku mengendehon dengan masa di lehonmu di awan biru aku kesuruhan mengendehon sakapi puji aku Jehovah Partakola toati. Tapa sahak ma pilihan na tapa pungot wadopan itu hatta martang yang mahita. Ali di batama nami na di banwa gijang hodo harorwan ni saluhu silehon-lehon na dinggad doho na sauli basa na mauliutus. Ubasahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jalan ramoti. Asahu parahasya kami pilihanon pati bulhok karajao mudito ngatonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami nasotarasam dugudang ni silehol-lehom mudihami. Todim nabadiai dilihoko tu hami jolma sumonggopi hami naliaon. Naum margai do dilihoko tu hami. Jalagumu dang doisia portibiodo ho sian pangisina sudi. Ope mauliate marohanami jala pujion nami mahowala ni sudi habalgao doho hamuliomu. Naung pinapatarmu tu hami. Sailehom atau di porbadia tu huriam akan aulo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatotok kami mian di barita naulii. Alito diperbadia sai pasada mahuriam napi napungu-pungumi asa masih jaluan jala masih haholongan songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jalapati urmahami, asa hutadahami akkadusa nabalga doho namekmet sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jalami baruhami ganupari, asa tarbaik kami saur di bagasak kuria nabadia, nasa sadai. Sayo diho jalapadu muhami tuamai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Say tabay si leho-leho tuhuria, asalam ganda torop ni akka parbarita nauli, doho pangajari,
dohok parasi roha, nama maritahok kabalgaumu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tahu nasida saor tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan atar podom, jala pargugo yakan agale. Saya songgoti makanan yang dohok natakang marroha, asa ditinggal hon nasida hajahaton nasida bi. Saya parroha yakan abujok roha, jala puli akan amarsa dohok nadangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan manguluiho. Saya tata makan targugut dohok napi naburu-buru ni hala ala ni haporseao di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida marelus jalamia maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggomgomi dohok panguhum. Asa tigoruhum nasida. Jala sadihabiari nasida ari paruhum asugut. Saya patugu haporseon nami. Asa totoku ingot tami naung sesa dosa nami jala buanom hami Tuhan uluas sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos roha nami nang malakke dagingon panguluam mudo muse asa masuk kami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai roh maharajaumu. Sai sau malomo ni roham di banua tongo songon na di banua gijang. Leho matuhami sadari okang uluas siapari. Sesa madosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Amin. Shalom.